Қалада бағалы тондар жәрменкесі өтуде. Ақтау ойын сауық орталығында орналасқан көрмеге ішіктердің 3000 түрі қойылған. Бұлғын, сусар, күзен терісінен тігілген тондарға сұраныста көп, өйткені тауар сапалы, бағасы қолжетімді. 10 айға дейін пайызсыз несиеге рәсімдеуге болады. Жәрменке 23 қазанға дейін жалғасады. Ресейлік құндыз, австралиялық мутон, түлкі терісінен тігілген ішіктер, ұзын қысқа женді, жағалы жағасыз, ұзын етекті немесе келте тон. Мұнда сіз іздеген сырт киімнің сан алуан түрі бар, тек көңіліңізбен ойыңыздан шықса болғаны, бағасы да қолжетімді. Тұтынушыларда аз емес, тондардың сапасы мен пішімін ұнатқандардың бірі Рита Мұханбетова. Ол тонды қызына сатып алуға келіпті. Осы Ақтауда осында ярмарка өтіп жатыр деген рекламадан көрдік. Соны бүгін сәтсіп, соны үйден шық күтуде оңай емес қой, соны келіп. Негізі шуба алайық деп едік. Соны бірде бір качествосы ұнамайды, бірде бір түрі ұнамайды дегендей. Алдында бір Алматыдан да қарап едік. Одан көп ұнаған жоқ. Біреуін бір таңдадық, ұнап тұр өте. Көптен өзі қызыма бір шуба алып берейін деген. Соны бір арманыма жеттім деп ойлап тұрмын жаңа. Тондар Ресейдің Пятигорск қаласындағы зауытта тігілген. Фабрика нарықта 1991 жылдан бері қызмет етеді. Ішіктер тымыды Еуропа елдерінде де сатылымда. Ал Қазақстанда Алматы, Астана, Атырау қалаларында жәрменкеге қойылады. Бүгін көрмеге 3000-нан астам ішік әкелініпті. Әртүрлі жеңілдіктер де қарастырылған. Предусмотрена рассрочка на все виды. Тауардың барлығында 10 айға дейін пайсыз несиемен ала аласыз. Кез келген тонға 10% жеңілдік бар. 3 жылға дейін несие рәсімдеуге болады. 1 жылға дейін кепілдік беріледі. Бағалары фабрикадан шыққан құнымен қойылғандықтан тұрғындарға қол жетімді. Мутон тондардың бағасы 100 000 теңгеден басталады, ал құндыз ішіктер 270 000-нан 7 миллион теңгеге дейінгі аралықта. Тоналамын деушілерге Ақтау ойын сауық орталығының есігі ашық. Мамандар таңертеңгі 10-нан кешкі 10-ға дейін демалысы және үзіліссіз қызмет көрсетеді. Айман Нұрмағанбет, Айгерім Ашықбаева, Дөлбай Нұрбай, Айын Ақпарат.